ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teseryeta yu ita alawas anapuluan. Basol nga ayat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Idi payla high school tayo a crush mo ni Sir Jovan. Saan ka di? Wan nga rod, numabalin niya ko maababae ti agaram, inaramid kon. Ita, da kayo ti kaslabos iti kumpanya, ken ti sangana. Ta nagsugpunan sa mo ti pamilyayo ti kumpanya. Wan, nagsugpo ng damama, kan ti ina ni Jovan ti kumpanya. No kuma arman na ka. Da kayon ado ti akin ko kwanto iti kumpanya. Ngam ti dakas na, dinakmat arman. Ni Dennis Akanayon ti kadkadwana. No saan ko maalalaki ni Dennis? Ibagak ko nga iso ti girlfriend na. Agawit tanto man ni Jebalay, Dennis. Saan nga ta kababain ka nagiti dadakal mo, no? Kanayo na kitibalayo. At dagatangak, kat ipambar ko asi katinangawit. Okay, day talaga yan. Maturog kan to Jebalay. Ado matibado, kan pantalon ko ijay. Kat jak mausar amin. Isulatan natin usaram. Saan ka na mangalalay ti pagsukatam? Okay, agyaman ak, Japan. Saan arumbang agyaman ka kanyak? Tapakaragsak tiar aramidak para kan ka. Kaya't ka man na makasarita si Kadyovan. Apay ka di papa. Anya ti pagsaritaan tayo. Apay ka na yun dito balay da dya at Dennis. Di tapay kwarto mamaturog. Dakas ka di papa. Agpada kami matalalaki. Agpada kayong agpaiso. Ngam at dadagiti ka nito amakitak. Nga agkibin kayo. Ha? Ni papamat. Anya ko matidakas na no agkibin kami. Tidakas, kat numang kibinak iti babae. Di nakman pilosopuan si Kadyovan. Basta ibagakan ka. Adya kayata na makita tinakitak nga eksena. Ha? Anya nga eksena ti dakdakamatan nyo, papa. Saan mon adamagan? Tadya kayat tinakitak. May salaang nga kamalim. Ikatak ti karbangham iti saniko. Anya ka di tinagsaritaan nyo kan ni Jovan. Nadlaw ko anapudot ti ulom. Bagbagaam ti anak mo. Tadya kaya ti eksena anak kitak idi adda ni Dennis ditoy. Oh, anya ka di tinakitam. Idi payla high school da kat aggayam dan iti agnaga ni ti Dennis. Ti lalaki nga agayam. Saan na masapol nga agkibinda, sakbay asumrek da iti kwarto. Sinikit pay ni Jovan da ya Dennis, sada imunag iti kwarto ni Jovan. Kayat mo asawan, adda bakla kadakwada. Da itatiatap ko. Jaklakit di kaya tigas dyan nga aramid ti lalaki. Puwe, makapadismaya. Agam, agpadadamat ang malalaki. At dati lalaki asilahis. Sana madlaw awakla. Ngamiti pada na alalaki ti pakaragsakan na. Saan ang mabalin ti kasta? Saan ko nga ipalubos? Hingkamang kita iti apartment a pagdagusan ta. No kasi akayat tati agkita. Umakarak ka rin ti boarding house ko? Rumbang laang. Imbag ti apartment. Tawan makibibiyang kadata. Mabalin kulat tati mapan iti apartment ng ayan mo. Kasapulan ti pang down payment, no? Ada makita nga apartment. Nawan down payment, tidak ipaabang. Ikan ka iti kwarta. Ingkamang kita. Tapno da pagakaram. Pasaray umayak mat makidagos. No, sige nga rod. Inak man kita, tapno saan nga basit a boarding house ti abangak. Nakaawag ka mat, amiga Tessie. Ada ka di importante nga ibagam? Kayat ko nga agkita tayo ti restaurant nga ayuyang ta.
amiga. Nabayag basit, adita nagkit-kita, amiga. Isungarod nga awisan ka ita, amiga Shirley. At na napatag apagsaritaan ta. Sige nga rod, amiga. Aginuray ta, ije restaurant. Agrobwat akon, amiga. Isong agrobwat kamatan. Sige, amiga. Aginuray ta ijay. Bye! Nakarubuat ka man. Papanam ka di. Agsinara kami kan ni amiga Shirley. Ibagak, tatulagan tayo ti panagkalay sa dajuvan kan ni Claire nga anak na. Sa anak laki di anak kamali, itinakitak adyar da adwa, idi imay daya at Dennis ditoy. Mangibabain. Anya nga iti maganab na iti pada na alalaki. Ha! Kukwartaan lang dahi nga empleyado. Mamirmiraut dahi a Dennis. No saan nalaeng agayam? Diyak kumainaw at idinag-apply. At akap-kapoy na idin-interview da. Kinid daw lang amin ni Jovan nga awatek akas empleyado. Hi, Jovan. Napintas na giti records iti department nga ayan ko. Kumusta mo ti sa nga ti kumpanya nga ayan mo? Okay lang, Matt. Awan parikot. Madamag ko man gayam. Adda, sekretarim. Anya mo ti trabaho ni Dennis. Kunak no, iso ti sekretaryo iti opisina. Saan mo kuman a kwestyonaran? Pasaray ibaon ko amang ipan iti papeles iti sabali nga opisina. Kasta ka di? Medyo agad dayo nga ti opisina tayo. Ijay sabali abas dat di ayan mi. Idinto ta sabali mo't kada kayo. Naku na ni Papa, nga adda ka no napatag apagsaritaan da mama kan mamam. Amom ka din, no anya dayjay? Diya mo. Nga masigurado ka maipapan iti negosyo. Amumat nga agkasosyo dadwa. Sabagay. Wan gayam. Adda ka no nairwar a pondo iti sanga nga iman manihar mo. Amang ano ipa-audit da ka. Ipa-audit da ko, nam? Ibalakad ko akita amin dagiti resibo. Tapno saan ka amadaksan. Imbagada ka di dayta? Daytamot ti ko na dagiti board of directors. Anya ti ko naman napatagapagsaritaan ta, amiga. Saan kamot siguro nga agkitakit? No ibagak nga agabalayan ta, amiga. Pagasawaan ta da Jovan nga anak ko, kan ni Claire. May sa ti anak mo. Kasta akmat. Kasla, may santumat ti kumpanya tayo, no kasta, amiga. Dayta nga rod tinapanunot ko, amiga. Saan ka di amayat ti insingasing ko? Mayat, amiga. Magustuhak timbagam. Kasaok to ni Claire. Mayat nga ta ti balasang mo, amiga. Kas iti imbagak. Siya tituray ija balay mi. Natudyo ti anak ko. Anya ti kunam? Ipa-audit mo dagiti simrak a kwarta iti departamento ni Sir Jovan? Wen, adami nakasirip amay sa miyembro ti board of director. Nga masapul ti pamalubos mo. Saan ka di? Wen mo't ket di. Kaslang rod, jak kayat amaduktalan da nga adakasta na pasamak. Anya ti kayat mo asawan? Masya na kang kwa no maduktalan nga ada kwarta ana irwar na. Gapo ka di taaging gaita kat crush mo, jay tao? Imbagamon, friend. Nga magpatinggalangan ijay. No kumadamot pa nagayat na kanyak, inaram na kuman. Ay, una yan. Manon atawan nga intalimang mo dayta apanagayat. Kumusta tinagsaritaan niyo kini amiga Shirley?
Kayat na nga agabalayan tayo. Iso nga isagana tayon ti amin para iti maangay akalaysada. Nalakalaang da ita, tada gayam ko apadi. Kante empleyado iti munisipyo amang ipagna iti amin. Sige, paggunayam nga rudan ti sekretaryam, taaramidon dan ti amin. Iti kabiita na panawin, aramidak da ita. Rumbang laang nga iliklik ta ni Jovan, iti saan anasayaat nga aramid. Kasaudain dun sumangpet jay loko. Padasan na ti agkid-kid, tapasub-subak. Nasayaat na simbangpet kan loko. Agtugaw ka, tanapatag ti pagsaritaan ta. Anya ka di ti pagsaritaan tayo, Papa. Nakatakder ka kadi ang makisarita. Agtugaw ka kunak. Huwag, Papa. Agur orayak, Papa. Anya ti bagayo. Nagsagana ka. Tayo di mabiit. Katagkalay sa kayo kini Claire nga anak ti amigami kini mamam. Anya? Iti anya aga po nga ipaasawa dak iti dayjay a babae, Papa. Anya nga ro ti kayat mo? Lalaki? Ha! Abnormal ka kadi. Ngam saan ko nga... Awan ti anak kong abnormal! Papa, saan kong ay ayatan ni Claire? Masursurum to loko. Amom kadi nga adda sayang guseng. Nga adda dinis palkom akwarta. No ikalay sam ni Claire. Mabalin asaan dakan nga ipa-audit. Kaya't mo ka diti maikat iti trabahom. Kan saan lang nga dayta. Amangan no makasuan kapay. Imbag ta simbangpet kan iha. Itaman pa yung inuray da kasi mangpet, Mama. Napatag ti pagsaritaan ta iha. Masapul awen amin asungbat mo. Ha? Wan, tisong bat ko? Anya ka di tisong batak, Mama. Kasano wanak? No, jakmat kayat. Ada nagtulagan mi ka ni amigak a Doña Tessie. Anya day ta nagtulagan nyo, Mama. Agsagana ka, ta iti mabiit. Agkalay sa kayo kan ni Jovan. Ha? Ulitan nyo man timbagayo, Mama. Agkalaysa kami ka ni Jovan. Oh, amay ngagkatawa ka. Sa anak amang rabrabak. Pabor kanyak timbagayo, Mama. Kinagpaiso na. Orayak nga armanak. Kasta? Nga, apay adi na kapayla arman. Apay ang nagrupangat ka. Ada ka di parikaut iti imbaga ni Papam. Mabalin ko ma, nga itantan ti imbagada kalaysa. Apay nga itantan. Kat nakasaganan ti amin. Kinasaudak pa'y kumanga umuna. Sakbayan na nga ramid da iti addang. Ay, sa bagay Ay awan maaramidam. Tasaan asikat ti aggunay para iti kalay sayo. Uray intun umay atawan ko man. Kunada mo, ano agkalay sa kayo? Maliklikan ka no ti panagimbestiga na iti ayan mo asa nga ti kumpanya. Anya nga min ti inararamid mo. Kasano nga ta maibawin tinagtungtungan da mama. Kantina ni Claire. Diyak po sumanugot. Anya ka di naramid da ako nam. Tapaya kayat mo amay sanod. Ala ka di maramidam no desisyon da? Naka-schedule ang tikalay sa amin kan ni Claire. Adda na pan ijay munisipyo kan simbaan nga ayan tigayem ni Papa Apadi. Anya, ikalay sam ni Ma'am Claire? Umanugot ka? No sa anak nga manugot, ipa-audit dak. Maamuan tinruar ko akwarta. Dagitin sagsagot ko, kan inintid ko kan akwarta. No ngay maikatak iti trabaho. Ikalay sam lata, ang agtalinaad ti relasyon ta. Sige. Uray saan kong ay ayatan ni Claire.
Aramidan, para iti trabaho. Kantapdo di da maduktalan ti inaramid ko. Naitatirumpeng. Total, papel lang ti mangipakita nga agasawa kayo. Yung awan ayat iti nagbatan nyo. Wanan. Uray sumkad tiriknag. Masarak latta. Apaya kasta ti daduma ababak nang. Tapno lang agtipon ti kinabak nang da, pagasawan da ti anak da. Kabutang da mapukaw ti sanikwa, wano kinabak nang da. Saan daan naruam nga agbyag amarigrigat. Iban, makitam ka ti masabat ta. Ni Claire, apay matamasabat taday ta tao. Iso ti fiancé. Iso to ti agbalin nga asawam. Umasidagan. Sige, panawan kayo pa. Tapos saan da makadlaw. Didakan. Hi, Jovan. Imbagada ka din kan ka, tinagsaritaan da mama, kan ni Doña Tessie. Kaya't mo kadi tinagtulagan da? Saan ka kadi nga agkitakit? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak, papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Basol, nga aya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalimad nga agayat ni Claire kan ni Jovan. Nabayagan nga agayat kan ni Jovan ngan inlimad na. Iti may sang aldaw, nagkuyog da Jovan kan tinabayagan agayem na ani Dennis kat adda nadlaw ti Don. Saan nga rod ang nagustuhan ti Don tinakita na. Isu at tinulag da ti panagkalay sa da Jovan kan Claire. Nga anak ti kasosyo da iti negosyo. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Basol nga ayat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Hi, Jovan. Imbagada ka din kan ka, tinagsaritaan da mama, kan Doña Tessie. Kaya't mo kadi mo tinagtulagan da. Saan ka kadi nga agkitakit? Isumot ngamin ti kayat dagiti dadakkel ta. Saan ko ang mabalin asalungasingan ti pagayatan da? Awan kadi karbangan ta nga agpili iti kayat ta. Ha? Aapaya day ta ti damagam? Kasla saan nabulos tinakam mo iti pagayatan dagiti dadakkel ta? Kasano? Adda nga rudmot ay ayatek. Ha? Aday ayatam ko nam? Inaram mo ka din? Saan lang nga inaram? No dikat, dakamin. Apa yan? Bigbigat akas taday tarupam. Kas kalaag panas. Ada ka nun ay ayatan ni Jovan. Kasano nga amom? Imbaga na kadikan ka? Dinamag ko, kat day tatimbaga na kanyak. Ngamin, nagtulagan dagiti dadakkel mi apagkalaysaan da kami adwa. Asino ka no ti ay ayatan na? Awan mo tinadamdamag tayo a girlfriend na. Amangan nukon ko na nalaang. Ha? Kun na lang ata? Ay na, sapay ko mga rod. Tapod no day ta nga imbagam, Jenny. Nakitam ka din o si mangpat ni Jovan idarabi. Ay, kaslasaan mo, senyora. Awan sa mo ti kotse na iti garahe. Oh, napanangatan jay loko. Hapadpadasin naksamot akalabanan day jay a Jovan. Amangan no adalaang na panan na, senyora.
Saan na mo tasigod nga aramidan ti saan asumangpet iti rabi eh? Sumangpet tumatlaang senyora. Adala siguro kayat na nga iliwliwag aparikot na. Ah, adda ka di imbaga na ken ka. Di lang mo't may papan iti pan nakiasawa na, senyora. Saan nga taasubsubukan na kalaang ni Sir Jovan, friend? Subsubukan? Anya di kayat mo asawan, friend? Apay ko maasubukan ako nam. No adda pa nagayat mo kan kuana, kan no kayat mo ti makiasawa kan kuana. Amumot nga idi pay laeng nga addan panagayat ko kan kuana. Saan ko laeng nga impadlaw ta babae ak? Kat itanta natulagan ti kasaryo, ipakitam nga rod ti panagayat mo kan kuana. Inikanak iti idea. Sige, itamat laeng. Irugi ko nga ipakita kan kuana ti pamatag ko. Day tatirombang. Addan panggapwam amang iparik na iti panagayat mo. Saan ka amabain nga umasidag kan kuana? Friend, mapanta ka di ijay kantin inton break time? Wan, ngam inton lunch, mapanak iti opisina da Jovan. Inakman itulodan iti lunch, tagsaw kami amangan. Mayat day ta anapanunot mo. Inot amaya si dagterik nanakan ka, no kanayon akas ti aramidam. Gapukan ayat, iturad ko nga aramidan ti rumbang. Kastan sa ti kunada ama in love. Basol ka di ti agayat, taiso ti makagapu, no apay nga aramidan ti saan ama iparbang. Adda day ta kadagiti agayat, friend. Ti importante, di ka agaramid iti maikaniwas. Kan, awan ko mati mabaddekam ako nada. Hinta ka di mangandaw iti restaurant? Mabitlaang. Pirmaak pa'y dagito'y papeles nga niyagda. Masapol da ka no inton malam. Asino mati umay dito opisina iti kasto yung oras. Inakita ano sino? Naimbag na oras mo? Ayan ni Jovan. Aday tiramisan na, ma'am. Umunag kayo. Agyamanak. Hi, Jovan! Isardang mo pa'y dayta tamangantan. Adain nalak ang lunch ta. Ha? Adain niyag mo apang lunch? Wan, apa yung kasta tilangam? Mas daaw ka. Dakas ka din no mangyagak iti makanditoy? Asawa nakton. Iso nga itapay laang. Aramida kon ti pagrabba nga. Hello, amiga. Nakaawag ka man. Umay ditan ni Jovan. Sukunan na ni Claire tamapanda kanu iti gayam ni Pedro Apadi. Kasta ka di, amiga. Sige. Sige, ibagak ka ni Claire nga agsagana, amiga. Talaga nga umadanin ti panagabalayan ta, amiga. Uray agabalayan tanto. Kay kayat ko pa'y laeng ti amiga nga awag ta iti tunggal maysa ngam ti abalayan. Sabagay, kasla bumakad ta. No abalayan ti awag ta, iti tunggal maysa. Dahita nga ron, amiga. Iso nga amiga latan. Mas sosyal. Imbag man ta nakaumay ka dito balay mi, Jovan. Mas dawak man kan ka. Taapay nga imanugot ka iti pagayatanda. Apay, awan ka di ti sumgar adut-dut mo kanyak, Jovan. Ikarik na ayatan kan pagserbyan ka, akas asawa. Ngam na ibagakon kan ka, nga addan ay ayatak. Saan ka di? Asino ka di ti girlfriend mo? Awan girlfriend ko. Ngam adda ti... Apay, adi mo ituloy, Jovan. Anya ka di ti sikretom. Ala, lumugan ka pa iti kotse.
Ijay ta nga ituloy ti panagsarita ta. Kaya't mo asaman, saan da nga amo ti sikreto nga ibagbagam? Saan nga rod? Awan girlfriend ko ako nak. Nga madda boyfriend ko. Ulitang matimbagam? Ada boyfriend mo ko nam? May saka ka di bakla? Ano, lalaki mo titaktakder mo. Jackman amo. Lalaki ti pakarik na ag itiragsak. Saan kat ati babae? Ngam basol day ta. Maiparit iti paglintagan ni Apo Diyos ti makirelasyon iti padam a lalaki. Wano, agpada a babae. Dakas ka di ti agayat? Depende, noon niya a klase ti panagayat. Damagak man. No, lalaki ti kayan ayat mo. Asino? Basol ka di. No agayatak ka ni Dennis. Ha? Iso, ti pakaragsakat. Oh, napankayod ka ni Sir Jovan ijay simbaan. Angam, apay analiday ka unay, friend. Kasano? Matagi ko kagpaiso ni Jovan. Ngam saan ko ang mabukudan ti puso na. Ah? Anya ti kayat mo asawan? Apay asaan mo ang matagikwa ti puso na? Awan ngamin ti pangibagak. Iso nga, sige, ibagakan ka. Ngam pangaasim, tasaan mo ko mga ibagbagay ti uray asino. Sige, friend. Ibagam. Dumdum nga gak. Ni Jovan, adagayang boyfriend na. Ada boyfriend na? Kunam? Bakla ni Sir Jovan? Oh my God! Iti dayjay atak-takder na kan kinataar na? Oh, Matuloy lata ti kalaysa. Tanalpasan ang naisagana ti amin. Kablaawan kayo. Sapay lakuma tamataginayon tiragsakyo. Agyaman kami, Mama. Kablawan kayo matadwa. Sapay lang kuma, dananaman niyo ti samit ni Ayat, anak ko. Agyaman kami, Mama. Jovan, apay ka di adi ka matagtagari. Umuna nga daw ta ita. Kasta ka. Masapol ka di pa'y adwatang agsumbat. Wano ang yaman kadakwada. Inyag kung dito'y kwarto ti breakfast ha. O may kanta ag kapetan, honey. Ha? Agyaman na, Claire. Ay ayatan ka, Jovan. Iso nga aramidak ti amin, tapno maayat nakmat. Sapay ko ma. Tamagunod mo day taatartari gagayam. Saan mo kuma nga isaraday ta pusom itinadalos nga ayat? Anya ti kayat mo asawan? Nadalos ka na pudno ti panagayat ko kan ka. Masiguradok ang maipaay ko kan ka ti pudno a pamilya. Anya ti kayat mo asawan? Anya apon no a pamilya ako nam. No maipaayan kay ti anak, saan ka di ama ko na a kompleto a pamilya? Ngam no ti basol nga ayat ti pilyam, maaddaan kayo nga ta, iti pudno a pamilya? friend. Kumusta nga iti honeymoon? Uray madlaw ko saan unay a naragsak ni Jovan. Naragsakak, nga uray amok asabali ti adda iti panunot na. Na-in-love ka talaga iti tao asilahis. Sapay kuma, tawan rumswa aparikot yu. Day tangarod kat. Jay ko nakon. Saan ko ang mabukudan ti puso na? Amok ang nagkadwa ti puso na. Nung nga ta maadaan kayon iti anak.
Saan nga ta agbaliw ti riknana? Taaddan makuna a pamilya na? Ti masakbayan laangan ti makaibaga, friend. Ay, no siyak nga tatikas ta. Jak ammo no anya ti mariknak kan maibagak. Basta aramidak ti kabailak, tapno maibawing kanyak nga asawa na ti panagayat na. Saan kat nga iti dayjay a Dennis? Hello, Claire. Apay nga mawag ka? Malaman, nga maawan ka pa'y. Ayan mo ka di. Saan ka di nga imbagak nga adda meeting mi? Out of town. Saan ka di pa'y nga agawid, honey? Nagka-problema tilugan ko. Adda dito'y shop. No di da matarimaan aging gainton madamdama. Bigatakton nga agawid. Maturugak langan iti hotel. Kasta ka di. Sapay ti paboritong amakan ti impalutok. Naira na nga rod ang nagka-problema tilugan ko. Bye! Apay aya nga imawag ka arab-rabi friend. Sorry, no nadisturbok ti turog mo ganyan. Awan lang kami ti makasaritak. Awan dito'y ni Jovan. Apay nga awan, napanan na ka di. Jak mamati ana dadaelan tilugan na. Kumaa, no, bulok tilugan na kat saan met. Nadadaelan itilugan? Napanan na. Taapay anadadael ka no tilugan na. Ada ka no meeting na. Out of town ka no. Ay, sige mabit lang. Damagak man iti sekretariana. Ay, friend, imbag ta si Mangpet kan. Ada ka din na doktalam? Maipapan iti ayan ni Jovan idirapi. Ay, saan ko kuman nga ibaga? Taamok ang masakitan ka. Ang diyak kaya ti agilimad. Ibagam laang, friend. Sa anak mo't nga agaramid iti anyaman amay kaniwas. Nangag tinagdamagak, ani ka no Dennis ti inawagan na. Sakbay apin manaw. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryetayo itaalawas ang napauluan. Basol nga aya. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasair tirik na ni Claire, idi imprang ka ni Jovan, nga adda sa bali, nga ayayatan na. Ad-adda anak laat daytoy, idi naamuan na, asilahis daytoy. Kat ni Dennis, ti boyfriend na. Ingka gumaan ni Claire, nga iya si dagtirik na ni Jovan kankwana, babaan iti kinasayaat na. Nagkalaysada nga rod, kat intultuloy lata ni Claire, ti kinasayaat na kan ni Jovan. Papagayam, denggan ti tuloy ta serya tayo itaalawas anapauluhan. Basol, nga aya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saan ko kuman nga ibaga? Taamok ang masakitan ka. Ang diyak kaya ti agilimad kan ka, friend. Ibagam laang, friend. Sa anak mat nga agaramid iti anyaman amay kaniwas. Nangag tinagdamagak. Ani ka no Dennis ti inawagan na sakbay api manaw. No kasta, ijay ayan ni Dennis tinapanan na. Nalabit akasta. Awan ka no mati mo dya sekretarya a meeting ti asawam. Saan nga rod a meeting tinapanan na? Mangrugin nga gulbod ti asawak. Kat, anya ti aramidam ita? Ay, makapaasar mo't day dya a Dennis. Mangdutukak iti mangsurot ka ni Dennis iti nalimad. Taamuan da, no sa dino ti ayan ti dagos na.
Kaano kan tumanan nga umay dito eh. Dandani man di pa nagbayad ti abang iti apartment. Mangibati ka kuma. Saan ka ngagdanag? Siyak tulatan ti mangbayad no makitak ti landlady. Itad kong tulatan tapno awan ti pagdandanagam. Sana ron pa nga maamuan ni Ma'am Claire dati nga apartment. Rumbang laeng. Tagap-gap po iti kumpanya ti pagbaybayad ta iti dayto nga apartment. Wana, dakkel pa dyan na down payment para iti 3 bulan. Ita masapol nga agbayad tamanan. Saan mo apagdanagan dagita? Siyak amin ti makaammo. Agyaman na Jovan, my love. Sikat ti ayan ti ragsak ko. Saan kat ani Claire? Apay nga agsangsangit ka, friend. Anya tinapasama? Imbaga ti detective, anasarakan na kanon ti apartment ni Dennis. Mapmapan kanon ni Jovan Ijay. Apartment? Ha? Pangalaan nga ni Dennis iti pagbayad na iti apartment. Nagdamag nga Roger detective, iti akin ko iti apartment. Kat naamuan na, ani kanon Jovan ti mangbaybayad iti upa ti apartment. Ay, kunakon kat. Ar-aramatan ni Dennis ni Sir Jovan. Masapula ka sa ritak ni Mama. Ha? Anya ta ibagam kan ni Madam, friend. Apay akas ta day tarupam. Apay ngagmay-may saka nga imay. Ayan ti asawam. Ad ako makidawak, Mama. Pag-resign ninyo ni Dennis, ijay sa nga ti kumpanya. Anya? Apay, kadwa ti asawam day jay ataw. Saan yun nga amuan ti makagapo, Mama? Ikan yun iti separation pay na, kat papanawan yun. Adda basol na kanyak. Okay, agdardarasak, katjak kayat ti mataktak. Matungpal tikid daw mo. O ala, mapankan iji opisina, tamapanak metan. Agyamanak, Mama. Itamot laang, mangbilin kayon iti mangibagak ni Dennis, nga agi-submit iti resignation letter na. Itay bigat, naladingit ka. Ita, naragsak ka matan, friend. Kuna ti doktor ko, ama si kugak kanon, friend. Oh, wow! Nasaya at addanton anak yo. Kompleto kayo na pamilya. Sapay ko, Ma. Tamasursuro ton ni Jovan nga ayaten. Gapo iti anak mi. Jak man maawatan iti asawam gayam. Sorry no makaisawa nga iti saan nga umno maipapan iti asawam. Asawam gayam dayjay. Maawatan ka. Di nakpagdanagan. Ay, nagsingpat kamit. Ngam apay asan ang makita ti asawam dayta. Hello? Anya? Adda ni Jovan iti apartment ni Dennis? Sige. Agyaman iti dayta nga impadamag mo kanyak. Bye. Oh, asino dyan nakasawam iti cellphone? Masuron kamat. Adda ka no ni Jovan iti apartment nga ayan ni Dennis. Anya? Di nakakinaduan anapan iti doktor? Ita? Adda gayam ijay? Apay ang masakitanak akastoy. Kat lalaki mo't ti dinanon na ijay. Lalaki nga agpaiso. Ang napatpatagmat ngam si ka nga asawa na. Kastoy kadilatan ang masaksakitan tiriknak. Gapo kan ayat. Friend, kasaom ni Dennis. Iparupam kan kwa na asaan arumbang ti aramidan na. Imbag ta si mangpot kan. Ada na pintas adamag nga ibagakan ka. Diyaka mo no, maragsakan ka, wano saan. Anya ka di dayjay. Ibagamon, takayat kunti aginan na. May sakan ton nga ama. Kompleton ton ti pamilyata, no maipas ngay ko ti anak ta. Anya, masikug ka ka di? Wan Jovan, kat iti kaanuman,
Uray anya ti aramidan ti may sa kada kayo ni Dennis. Saan to apulos a maawagan a pamilya. Tauray mano atawan yun nga agkabkabalay. Pulos adi kayon tumaaddaan iti anak. Apay ang nairaman ni Dennis iti saritaan. Amok. Ada apartment abaybayadan. Saan mo abayadan ti upa ti apartment? Taar-aramatam ti kwarta ti kumpanya. Ti... Adanton anak ta. Siyak ti asawam, Jovan. Apay adi mo pa'y laisina dayjay ad Dennis. Apay nga may kanito apartment ko, ma'am. Nagturod ka amang ibaga nga apartment mo, ti apartment ti asawak. Ha? Eh, kwa. Saan ka di pa'y adimanon kan katibilin ni mama? Nga agresign kan iti opisina? Saan nga manugot ni Jovan, madam? Tapno itultuloy mo nga aramatan ti asawak? Sika nga alimatak? Ne, di nakawagan iti alimatik madam. Amok at imaititad na kan kati al-almanam. Amom nga adda asawa na? Asawa na kalatamot? Saan nakmat nga asawa? Day tangarod kat. Saan na ka nga asawa? Ngam agbaybayad iti apartment a pagigyanam? Awan babain mo! Kasla na nagbaliwan ti awram, ihan. Ada ka di rumbang amamuag? Aginawa kon, mama. Adanton apo ko yo. Agpaiso ka di, iha. Maragsakan lakit din ni amiga Tessie na ibagakan ko ana dayta. Uray siyak, mama. Maragsakan akmat. Tama ko na anaan-anay ti kinababae. Tama adda anak ton iti anak. Wan, iha. Ada dagiti agtarigagay ama addaan iti anak. Gam saan da ama paraburan. Nagasat ka. Tanabiit kayo pailaang ngam naparaburan kayon. Sapay ko matababaan iti anak mi. Agbaliw ni Jovan. Ada ka di parikot mo kan ni Jovan? Da kayo umot, Madam Shirley. Umunig kayo taayabak ni Senyora. Awan ka di ni Don Pedro. Awan sapay mat, Madam. Kanayon ama kumikom ngamin. Ingka nga ron ayaban ti amom, tagdardarasak. Uwan, Madam. Inakon ayaban ni Madam ko. Inakayaban kunam di ka matagunay. Agdardarasak kunak. Ay, ming-ming-mingang ngamin ta kinapintas yung Madam. Napintas kayo talaga. Nasaya at matalimpyo na kita matam. Talo saan, makangag ka kumakanya. Namati mo't iti imbagak. Kun-kunak lang mat. Sige, Madam. Inakon ayaban ni Madam ko. Amiga, napatigsakat ti ibagam. Tanaka umay kapay dito balay. Talaga napatag, amiga. Masigurado ka maragsakan ka makangag iti bagak. Ibagam nga ruden tamagagaranak no anya day taidanon mo. Adanton apo ko ta. Aginawan ti anak ko. Talaga? Ay na, adanto nga ruden maladaga iti pamilya tayo. Puno day ta, amiga. Adanton ibit ken katawa ti ubing iti pamilya tayo. Adan mainayon iti pamilya tayo. Sagay sata iti anak. Hanggang sapay ko tasaan amay may sa ti anak to, dagiti anak ta. Ay na, Pedro, imbag ta simbagpet kan. Adda na imbaga damag nga indanon ni amiga Shirley. Anya day ta damag. Tamadlaw na ragsak ka. Masikog ka nun, jay manugang ta. Addan to na po ko ta. Oh. Agpaisoan na imbaga damag day ta. Nabayag nga iliwag ti ibit ti maladaga. Ita, dandanhin. Addan ton ibit ti maladaga amang tayo. Masapol nga iwanan na nalaing ti doktor ti manugang ta. Wana, ibagak day taken ni Jovan.
Masapol akanayon nga agpaprenatal ti manugang ta. Si kakaditi nangibaga nga ag-resign ni Dennis. Kagura na kadi. Adanton anak ta, ngam ni Dennis pa lang ti adda di ta panunot mo. Agtakaw ka pa yan gapo ka ni Dennis. Apay ko mangagtakaw kakunam. Sa anak nga agtatakaw. Saan ka di nga gap-gapoy ti kwarta ti kumpanya ti pagbaybayad mo ti apartment? Ha? Kayat mo samot ama-amuan dagiti dadakkel mo ti panangluklokom kanyak. Ha? Oray ni mama. Di na pa'y ammo ti kastangar aramidam kanyak. Please. Saan mo kuman nga ibagbaga kadakwada? Nakaawag ka mat, Dennis. Ayan mo ita. Iti apartment. Nalapasa ko na naging pake. Pumanaw ako. Papanamon nga'y. Ija kabisera. Agbiro ka kiti trabaho ki jay. Awagan nakto no adan trabaho. Kaya no sa dino abanda ti ayan mo. Tasarungkaran ka. Areglado, Jovan. Kailiw ka lakit di. Nang runa pa'y kanyak Kailiw ka mat. Sige. Aramatag na itinted da separation pay. O sige. Sa anak ngaminan na makairwar iti kwarta ti kumpanya. Sa balin ti adda iti opisina ti accounting. Imbag ka nakaumay ka dito'y balay. Didak ngaminan palubusan asumra ki di opisina. Ngam bilin ti doktor, magna-magnaak ka no, tapno adamot exercise ko. Dakkelan nga agpaiso ti tiyan mo. Kat, adanadlaw mo ang nagbaliwan ti asawam? Diyak maawatan ti asawak. Naragsakan mo't idi imbagak ama si kugak. Ngam, kasla napataglata day at Dennis iti biyag na. Kas kumaita. Awan manan ti asawam. Kat awan met ti trabaho. Ta holiday met. Imbaga na nga da ka no papananabiit. Sumangpat ka no inton malam. Rumbang kumangad da dito eh. Ta italaang met nga awan opisina. Kanyatin rason mo iti asawam ta nakaumay ka dito kabisera. Saan ko nga imbaga nga umayak dito kabisera? Imbagak laan nga adda papanak. Di nan dinamag no sa dino. Umyan ka kadi dito ayan ko? Diyak mat ammo ti irason ko intun damagan na no napanak. Kwarta man nga ro dita. Awan kwarta kon. Diyak mat nga rod makairwar iti kwarta. Ta sa balin ti adda iti accounting office. Saanan akas idi? Kasta kami. Tanggal nga ro ni Ma'am Claire ti kwartam. Kaslakas ta nga rod. Saan ka di pa'y nga amo dagiti dadakkel na? Kan ni mamam ti mapaspasamak? Si kalaang ti makaam mo, friend. Diyak kaya't aguraan dati asawak. Nagsaya at ka nga asawa. Ang bulsak mo ti asawang. Nubulsak ti asawak. Tulungak ang makakita, friend. Ne? Apay nga inapot mo ta tiyan mo. Agsakit matan ti tiyan ko, friend. Ha? Ne? Apay nga agsakit ako nam. Kat saan mo pa'y mat akabulanan? Gapo nga tata. Nasakit tinakam ko'y tararamidan ni Jovan. Kuyugan kalaangan amapan ija ospital. Amangan na niya pa'y ti mapasamak kada kayong agi na. Awagak ni Madam Shirley. Tapno awagan namot ni Doña Tessie. Maamundan ang awan ni Jovan. Bay amamanda. Rumbang kumangada ni Sir Jovan akadwam. Kasanon, no Jack na pan ijabalayo? Apay nga tawag sakit mo tanti tiyan ko. Jack pa'y magkabulanan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryetayo itaalawas ang napauluan. Basol nga aya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC
Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, pinag-resign ni Claire ni Dennis, tanaamuan nang agsinsinarak da pailaan kan ni Jovan. Napan nga rod kinasao ni Claire ni Dennis. Uray kasano ti sakit tinakam ni Claire. Nabang-aran da ito'y, idinaamuan na nga agdadagsen. Iti may sangal daw nga awan trabaho iti kumpanya. Sinarungkaran ni Jenny ni Claire. Iti day tamot lagun daway, kalaat ang nagsakit ti tiyan ni Claire. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas ang napauluhan. Basol nga ayat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Maamuandan ang awan ni Jovan. Bayam, amam Wanda. Rumbang kumangada ni Jovan nakadwam. Kasanon, nujak na pa ni Jabalayo. Apay namin nagsakit mo't ti tiyan ko. Kadyak pa'y mo't kabulanan. Gayam, relax. Ag-relax ka kadilaang. Ang mga nuga po iti pan nakais-stress mo lang dayta. Napanan namin ni Jovan. Awan mas nup na ibagana apapanan na. No kastoy nga awan iji opisina. Awagak ni mamam. Adda siguro ijabalayo. Ipakaamok tinapasama. Hello, asino ka di daytoy? Hello, madam. Ni Jenny daytoy. Gayam ni Claire. Apay ngay mawag ka? Anya ti bagam? Ay, kwa ma'am. Ipan ko ni Claire iji ospital. Tanasakit ka no ti tiyan na. Apay! Anya tinapasamak iti anak ko. Ayan ni Jovan, taapay asika ti mangipan kan kwa na iti ospital. Naban ko sinarungkaran. Tawan opisina ita, madam. Ngam, naira namot ka na nagsakit ti tiyan na. Iso nga itaray ko iji ospital, madam. O sige, tamapanak iti pangipan na nga ospital. Bye! Anya ti kuna ti doktor. Apay ang nagsakit, kat di na pa'y kabulanan. Saan ka di ang nadangran ti apo ko? Gapo ka no iti pan nakais-stress na, madam. Saan ka no mat-anaan-ano ti ubing? Masapol ka no laeng nga agina na. Stress? Anya ko matinaka-stressan na. Diyan mo, madam. Pagdamagan yun tulaangan ni Claire. Ayan ka din ni Jovan. Apay adiyo kadwa. Kwa, madam. Awan ija balayda, idi napanak ijay. Awan mo ti opisina. Napanan na. Binaybayan na ti anak ko. Kwa, madam. Diyan mo. Hello, amiga. Nakaawag ka man. Binaybayan ni Jovan ti anak ko. Imbag, tanapan ni Jenny Jabalayda. Kasano nuawan ni Jenny? Apay, binaybayan na ako na, amiga. Adda dito'y ospital ti anak ko, anasakit ti tiyan na. Apay, nagsakit ti tiyan na, kat di na pa'y matkabulanan. Kuna ti doktor nga stress ka no. Kaawatan na. Na-stress siguro kan ni Jovan. Iso lang mati kabalay na. Kat, kumusta itan ni Claire, amiga? Sige, umayak dita, itamot laeng. Sino tinakasarita mo iti cellphone? Tagdardaras ka mo tanang pidot iti bag mo. Adda ka no ni Claire ija ospital. Nagsakit ka no ti tiyan. Saan pa imot siguro nga aganak? Tainton umay pa imot laabulan ti kabulanan. Na-stress ka no kan ni Jovan. Kuna ni amiga Shirley. Sinalbag da jay a Jovan. Hanya nga tati inararamid na. Kasanon, no dakas ti mapasamak iti apo ko ta. Jak laki di mapakawan ti langgong.
Anyaman nga tan ayat hinararamid na. Mamuak day ta inton makadano nak ija ospital. Madlaw ko pa ang makapungtot ni Amiga Shirley. Uray asino man, nukas tati mapaspasamak. Ala, mapankan. Taawagak dayjay adjuvan. Mapanak pa iti banyo. Napudot ti panawan. Sige, tadaman papanantayin ton madamdama. Mabiitak lang matkit di. Sa dino ka diti ko na mapapananta. Sige, madamdaman ton. O sige nga Rod, urayin nak dito eh. Well, kita man ti wallet na ngayon isuray tinamisan. Ay, ti mat cellphone natin nagring. Sungpatak atakos. Oh. Hello, sino da ka rin? Dennis! Sa dino tayan ni Jovan. Senyor, ada ijiban nyo. Ingkayaban takasaok. Ipan mo na ita cellphone kan kuana. Darasam! Senyor, mapanakon. Oh, apay, Dennis. Makigiddan ka kadi nga agdigos? Mabitlaang, lukatak-tiri daw. Awatan ti cellphone mo. Imawag ni senyor. Sinong batak matan kat nebusay sanak. Apay asinong batam? Saan mo kuman asinong batan Kunak no saan nga iso ti umawag. Natarantak matan. Sinong batak adagos? Delikadong daytoy. Mamuandan adito'y ti mayak. Sigan tumot ngamin. Amok nga rod at ti amam ti umawag. Saan kun ang mairasunan daytoy? Nalpasan ang nabigbig na ti boses mo. Apay nga inidip ti awanan bayin ti cellphone itay. Napindot lang, Papa. Nabasa ngamin ti imak. Tadak iti banyo. Darasam ti agawid. Tadda ti asawa mi di ospital. No adala taki sa mapasama kiti apokok. Dakkelasong batam day ta kanyak. Apay nga day di ospital, Papa. Apay asyak ti pagdamagam loko. Asawam, di mo amuno apay. Apay ngamin nga adda ka dita. Abnormal. Ala, mapanakon, Papa. Sa dinong ospital. Wah, damagam kini mamam. Adala mapasama ka kunak. Makitam. Bye! Anya ka di tinapasamak na makapungtot ni senyor. Adda ka no di ospital ni Claire. Nasakit ka no ti tiyan na. Isumat lagayam ang makapungtot. Aran, in ka nga rodan. Tapno sana siya ti pagpupunutan da. O sige nga, Rod. Kat umayak tumanan. Kaano ka kadingo may manan? Diyak pa'y mo. Umawag ak tulatan. No umayak manan. Sapay awan pa'y nasaraka ka trabaho dito kabisera. Awan mo't bakante ka na iti opisina. Saan ko mat ngamot ya construction worker? Saan abagay kan ka ti ag construction worker? Amum kadi nga idi inawagak ni Jovan ken ni Dennis tinang sungbat iti cellphone ti loko. Anya? Kaawatan nga rod a pinanawan na ti asawa na. Katnapan iti ayan ni Dennis. Ano adala ang dito Talaga ang mapasubsubak ti awanan bain. Naimbaga, tanasingpet ni Claire nga asawa na. Ano sa balilaang Jack Laamon? Hintun kuan, iremedyo ti pan nakapukaw na iti mapa dayang alimatag. Kasano ko maamapukaw iti mapa ako nam? Saan mo na adamagan? Ta saan na si kati pangiparamidak? Naimbaglakit din. Tanaira na anapan ijay ni Jenny agayem na. Kat iso tinangitaray kan kuwa na ija ospital. Mangiluto ka itinaimas at araon. Taipan mo ija ospital. Adangatan ijay ni Sir Juban, Madam. Ay, anya nga iti amok. Amumot nga addaak ditoy. Ilak amaklat ni Sir Juban. Tapno adamat kanin na numapan ijay, Madam. Wenlatan. Napanan na ngamin. Tasabali pa'y ataw tinangitaray iti asawa na ija ospital. Inak nga roden aglutaw. Ta inak ibalunan ida, Madam.
Ala, agunay kan. Itay pa'y nga imbagam awan, ngam di ka matla agunay. Kunak ano dapay ibilin niyo, senyora, madam. Ay, sir, adda kayo matgaya man dito ospital? Kumusta ni Claire? Anya tinapasama kan kuana? Na-stress, sir. Agdandanag ngamin gapu iti kaawan nyo. Kan madanagan no sa dino tinapanan nyo. Amoyo, sir, maiparit itikas kan ni Claire amasikog ti agdanag kan ma-stress. Anya ti posibilidad ang mapasama kan kuana? Mabalin ang maalisan, sir. Imbaga, tanayag adagos diti ospital. Makaapektar gayam iti masikog ti agdanag kan ma-stress. Ay, talaga Kan, amangan no aganak adi na oras, no kasjay ti mapaspasamak kan kuana. Kumusta kan, Claire? Sanan ang nasakit ti tiyan ko, Jovan. Napanam ka di. Pinagdanag na. Sorry, Claire. Saan ka kumarumbang agdanag? Ta sa anak mat nga ubing. Saan lang adanag tinariknak, Jovan? Amok nga adda ka iti sidong ti sabali. Idinto taddaak nga agururay iti isa sangput mo. Sorry. Agina ka. Tama nga numa-stress ka manan. Amom, no lalaki tagbalin nga anak ta. Panaganak iti Giovanni. Kat no babae. Anyat ipanagan mo. Di mo ibaga, a Giovanna. Mayat sa no, Joanne. Imbag tanadanon ka dito Ruarte Hospital. Apay anapan kay jayan ni Dennis, ha? Napanak lang nagpasyar, papa. Kasano no rimwar a premature ti apokok? Ano matamban ti utak mo? Basulter aramidam. Dayay kit dinalalaki tik ikam iti importansya. Papa. No awan ton ti maala na ken kadayjay at Dennis. Tinakanton paganano. Ngam ti pamilyam. Uray anya ti mapaspasamak pamilyam tulata. Sikati rumbang amang yalika ka. Saan kat asikati gapo ti panakarakrak na. Papa, pakawanan na kuma. Oh, apay asyak ti pagkidawam iti pamakawan, ha? Ti asawa ken anak mo ti nagbasulam. Saan kat asyak? Nakita ka nagsarita kayo kan ni Papam, sir. Apay adjar na ti makapungtot manan. Basol ko kadi. No agayatak iti padak a lalaki. Ti tao, naikan iti panunot, sir. Saan laang apuso ti aramaten, no diket uray utag, no maipapan iti ayat. Pati ka disika. Saan mo nga anugutan? Saan ka di nga imbilin ti apaw? Adakes, amakidin na ti lalaki, iti pada na a lalaki. Kastamot ti babae, iti pada na a babae. Apay anay kanak iti kastoy arik na. Ti agasawa, mangbukal iti pamilya. Ngam ti aramiden niyaw. Basol, tasaan kat nga rod amang bukol iti pamilya, no di kat nailubungan laeng aragsak. Sige. Padasak ng aramatan ti utak ko, ako nam. Saan laeng apadasan sir? No di kat aramidam. Kung ti doktor, mabalin mo kanun ti agawit. Sapay ko ma, tasaanan ang maulit ti panagsakit ti tiyan ko. Diyak kaya't nga dadaka sa mapasama kiti anak ta. Pakawanan na ko, ma, Claire. Napudno ti panagayat ko kan ka, Jovan. Si papakawanak iti anyaman at pagbasulam. Kasta ti panagayat ko kan ka. Tulungan na, Diyos ko. No kasano ang masupapakak, dahi ta kinapudno. Oh, apay ana pa ulimag ka, Jovan. Kwa,
Adalan na lagip ko. Apay nga agmay-may sa ka, friend. Ayan ni Jovan. Napanitibiling seksyon. Agawid kami kanon. Ay, nasaya at matnukas ta. Di mo ipalubos ang ma-stress ka manan, Laglagi pam, delikado kagayam nga agsikog. Ikagumaak, friend. Numabalin. Diyak kayatan ang maulit da dyan na pasamak. Ay, gayam. Ngamin, mairaman pati ti anak mo. Sapay ko matay ti dayto ang napasamak kat agnakaman ti asawak. Kasanon no saan nga agnakam? Anya nga ti aramidam? Napatpatag ti anak ngam asawa. Diyak mo't ipalubos nga dadakas ang mapasamak iti anak ko. Hello, Dennis. Apay nga imawag ka? Addaak iti biling seksyon ti ospital. Umay ka kumalitoy. Kasapulan ka unay, Juban. Apay. Saan pa analpas ti aramidak ditoy? Iawid ko pa'y ni Claire J. Balay. Basta umay ka. Kasapulan ka unay ditoy. Asino ti kasarsaritab, ta seryoso ka launay. Mama, itay ka kadipay dita? Apay kuma, no itayak pay laeng ditoy. Oh, nalpas ka din ti asikaswam ditoy billing section. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta seryetayo itaalawas ang napuluan. Basol, nga aya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas impan ni Jenny ni Claire iti ospital. Imbag tasaan anaragrag ti ubing. Idinawagan ni Don Pedro ni Jovan. Ni Dennis tinakasungbat isu ang nagpungtot ti Don. Pinagungtan nga rod ti Don ni Jovan, idi nagkita da itiruar ti ospital. Binagbagaan mat ni Amalia ni Jovan, kat dimawat ni Jovan iti pamakawan kan ni Claire. Idi adda ni Jovan iti billing section ti ospital. Imawag ni Dennis. Papagayam, denggan ti tuloy ta seryetayo itaalawas ang napauluan. Basol nga ayat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Asino ti kasarsaritam, ta seryoso ka launay? Mama, itay ka kadipay dita? Apay kuma, no itayak payla ditoy. Oh, nalpas ka din ti asikaswam ditoy billing section. Nalpasan, mama. Mabalin kon nga yawid ni Claire. Rumbang laang nga asikaswam ti asawam. Tapno na salon at nga agpadpada iti anak yo. Un, mama. Laglagi pa maputot mo day chay. Daram ti agtartaray kadagiti urat na. Iso nga ay wanam ida anaimbag. Uwan, mama. Mapanak pa iti opisina. No da masapul mo, awagan na. Taumayak adagos. Adamat amin masapol ko dito'y balay, honey. Di nakpagdanagan. Kung ti doktor mo akasapulam tinaan-anay nga inana. Ngam saan ka kumaamaturog nga agmalmalam, tamakapadakas matakada kayo nga gina. Di ka agdanag. Aramidak amin na bilin ti doktor. Jakmat kayat ama isagmak ti anak ta. Ala, inak nga rodan. Oh, apay nga imawag ka. Madama ti manehog. Agturo nga kiti opisina. Inururay ka ngam di ka matimay. Maawatam ko mati kasasaad ni Claire. Amangan no ma-stress. Kat madangran ti anak mi. Sige ka. Isukat ka no di ka pala umay. At namin masapol ko. Agman maneho ak. Bye. Oh,
Adda bumalas yung ubing. Kabigak ti Manibel. Ha! May dong para ko na... Kalaat kit din nga inidip na ti cellphone. Sinalbaga bakla da giant. Apeti ko na na. No sanaga po iti malalakin ko na. Pagan ano sa kaya. Surun kon. Kasapulak ko mga minti motor kahit. Angam no san lang. Apain ko mga awagan ka ngay bakla. Hello? Anya? Na-aksidente ni Jovan? Oh, sa dino nga ospital? Sige, umayak di ta, itamot laeng. Bye! Abay, anya tinapasamak. Abay, nagdardaras ka. Hindi ka no, Jovan. Na-aksidente iti asidag ti kumpanya. Oh, ay kat sa dinong tayan na. Impandan iti ospital. Iso ang mapanak ijay, itamot laeng. Umayak, met. Amalia, ayan mo. Apay ka di, sir. Adaak lang dito, sir. Iba kami ti driver tayo sa gana na ti kotse. Agpalis kami labiit. Apay ngagpanis kayo, sir. Anyang agpanis alablabidam. Inkakitin, leche! Anya ti ko na ti doktor. Madamati pan nakaoperati sa kana. Manugot ni Jovan nga operaan da. Abay, anya tinapasama kiti sa kana. Nakrak ka no titulang ti may saasakan na. Iso ama sapol, ama simento. Oh, kapilitan nga rod nga ikanda iti landok. Oh, kastamot ti kunada itay. Paimbestigarak tinapasamak. Apay ang aksidente ni Jovan. Hello, madam. Nakaawag kayo, mat? Saan mo kumapay nga ibagbagakan ni Claire ti panaka-aksidente ni Jovan? Ang mga duma-stress. Kasano nga rudan, madam? Karbangan mat ni Claire amamuan tinapasama kan ni Jovan. Intun malpasan ti operasyon ni Jovan. Tapno makita nan anasaya ti kasasaad na iti kwarto na. Sakbay nga ibaga. Sige, madam. Maawatak ti kayat yu asawan. Matungpal timbagayo. Agi amanak ta maawatan nak. Ibagak tulatan no may subli ni Jovan iti kwarto na iti ospital. Ay, madam. Asino ka ditiin mo na nakakita ang aksidente ni Sir Jovan? Ti security guard. Iniyayab naman iti pulis. Kastagayam, ma'am. Sinalbag dahi at Dennis. Isu tinakita na kiti pulis ana udi a kinasarita ni Jovan iti cellphone na. Sakbay ana pasamak ti aksidente. Leche na dya tao. Anya nga ta tinagsaritaan da. Awagak ta pagsasawak ti awanan pain. Inalak ti number na iti cellphone ni Jovan. Awan tumot nga min ti mabalin nga ikasukan kwa na. Tapaibalod tayo kuma. Day tangarod kat. No na-record ko matisaritaan da. Saan mo't? Awan ka di tinakita dagiti pulis at text message o no chat? Awan nga rod. Awag laeng angam saan ang i-record. Friend, imayak dito balayo. Taday bagak. Imbaga ngamin ni mamam, amabalin ko kanon ti umay. Ken, aday bagak kan ka. Anya ka dito ibagam, friend. Kwa, friend. Mayatan ti kasasaad ni Jovan. Agi na nalaeng, tapno daras umimbag. Ha? Saan mo ta masakit ti asawak, friend? Kwa ngamin, friend. Naisagid tilugan na itay bigat. Kat impanday di ospital. Ang mayatan. Apaya din yung imbaga itay paibigat. Hep, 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 hep.
Laglagi pam ti baby. Iso, relax ka kumalaang. Ayan ita ti asawak. Inakitaan. Sige. Mabalintamot ti mapan ijay. Amangan ngamin no, agdanag ka manen. No saan asumangpet. Tadakat nga rod ija ospital. Angam di ka agdanag. Mayatan ti kasasaad na. Hello? Sardingam nga awagan ti anak ko. Oh. Na-aksidente ka bukan ka, buisit. Senyor, na-aksidente ni Jovan, sir? No adala ko mababalin ko nga ikasukan ka, inaramid kon. Leche ka kiti. Ayan lang ita ni Jovan, sir. Saan mon adamagan, taawan ti karbangam nga agdamag. Tungpalim ti ibagak, saan mon nga awagan, no di mo kayat nga dadaka sa mapasamakan ka. Inidip na. Anya nga ta tinapasama ka ni Jovan. Anya ka di tinapasamakan ka, honey. Di nakpagdanagan. Sana pa'y mo't amatay. Si Kamat, agdandanag lang arudan ti tao. Maalam pa iti umisam. Napigsak pa'y. Day takit di anak tati aywanam. Saan kang agdandanag? Tapno saan arumwar adagos. Napigsaak, honey. Saan kumot nga ipalubos nga dadaka sa mapasamak iti anak ta? Okay. Agdinanggay tangarod. Para iti pagsayaatan ta. Maragsakan at amakangag iti dayta nga imbaga, honey. Sige, man ka. Subuan ka. Tapno saan ang makuti dagita sakam. Saan ka di amabalin na bumangunak? Tapno di na konsubuan. Saan pa'y kano ang mabalin ang makuti dagiti sakam? Ano sampay laang tinakaidda, ta subuan ka. Pasensya kan, Claire. Marigrigatan kan gapo kanyak. Saan ko nga ibilang apagrigatan ti panagserbikan ka, honey? Bulos tinakam ko ti aramidag. Agyaman ako na kan ka, Claire. Apay nagyaman ka. Kat pagrabangak akas asawam timang serbikan ka. Awan ka dit nagbaliwan ti mariknam. Damat, mama. Naasikaso ni Claire kanyak. Uray da kalan ti tiyan na. Di nak binaybayan. Dayta ti pakakitaam anasingpet ti asawam. No iti tiyempo ti rigat di nakapanawan. Uwan nga rod, mama. No apay adyak nakita dagita ide. Sapay kumata makitam itan. Makaamiris ka kumamutan. May sakantun nga ama iti pagtalgan. Ikagumaak, mama. Rombeng laeng iho. At danton pamilyam. Di mo ko maipalubos ang marakrak ti pamilyam. Agda ka dito syudad. Anyaman ang ti planom. Dagas ka rin. May parit ka rin, ti umay dito syudad. Saan na maiparit? Ti maiparit kat no agaramid ka iti saan a maiparbang. Anya ko mga saan na may parbang? Di na kong damagan no adda utak mo. Ammo mon ti kayat ko asawan. Madin sama ti tonada ti saom. Ammo matgayam amadi. Apay nga rod nga agaramid ka iti madi. Ha? Kaslasan ka alalaki. Tamanga ramat ka payla iti sabali a tao. Anya ko matimardingin naramid ko. Apay adamagan nak? Adamat siguro utak mo, tapno amom. Malaksid no awan utak mo. Di ta ka man laangan. Pimanawan. Ay, si putak no awan tao itayan ni Juban. Tamapanak itayan na. Mapanak ba si iti balay? Inak agdigos kan mga anak iti pagsukatan ta. Aganad ka nga rod. Aginana ka. Sakbay nga umay ka manen. Sa anak mo't anabanog tapno ginanaak pa'y. Naturugak mo't iti ospital.
Ngam diferensya, no dito'y ospital ti pagturugam. Takanayon nga daw may a nurse. Kanayon ka malukag. Sa anak mo't anapuyatan. Apaman ang makadigos kan makaalak iti pagsukatan ta, umayak matla dagos ditoy. Ayabam la ang tiners no damasapol mo. Wen, kahit saan ka unay nga agdardaras Amangan pa'y kat, no ma-stress ka manen. Inakon iji ospital, madam. Ipan ko dito impalutuyo at araon. Nasaya at matnumapan kan mamalon iti ospital. Marigatan ngamin ni Claire ang mapanmangala iti kanenda iti restaurant. Imbag, tasaan manen ang ma-stress ni Madam Claire no iso ti agbantay iji ospital, senyora. Awan mabalin, takayat na mati agbantay. Kayat na nga iso mismo timang bantay iti asawa na. Uray kas jay, adakalan ti tiyan na. Nagasak ni Sir Juban. Tanasing pa tinatumpungan ng asawa. Anya pa'y lang ti sapulan na ngay. Pudno day takunam, Amalia. Ingka nga rudan. Mabaawanan day tataraon nga ipan mo ija ospital. Hello, friend. Nakaawag ka man? Friend, adda ka ka di dita ospital? Umayak ko madita. Adak dito balay. Imayak na ngala iti pagsukatan mi. Agrobata kon nga agsubli iti ospital. Kahit mo asawan. Awan kadwa ita ni Sir Jovan iji ospital? Awan, nga mabiitak laang matitibalay. Nagdigo sa klaang. Mapanak ton ijay. Kasta ka di? Agkita tanto nga rod iti ruwarte ospital. Adda ibagakken ka. Sige friend, taagrobuatak mo ten. Adda akong ditirwarte ospital. Amumat ni Madam Claire nga umayak mamalon. Tainyawag ni senyora itay. Darasag ti magna. Amangan no mabisindan. Awan siguro ni tao ito Di na mo nga dak dito yung nakalingad. Inayadag ti mapanichay. Claire, si kakadinday ta. Nagbiit ka man. Jovan, anyat napasamak ka na kita sakam. Apay nga dabindana. Apay nga imay ka ditoy. Amangay no umay dapapakan Claire ditoy. Itay pa manaw ni Claire. Darasem nga rog nga ti ibagbagak ang masapul ko. Sakbay nga umay da ditoy. Kasapula ko na iti ibagbagak. Anya ka dito ibagbagam ang masapul mo. Di mo ka di makita ti kasasaad ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen. Ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Basol nga ayat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Basol nga ayat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay nga imay ka dito'y. Amangan umay dapapakan Claire dito'y. Itay pa epimanaw ni Claire. Darasem nga rog nga ito ti ibagbagak ang masapul ko. Sakbay nga umay da ditoy. Kasapula ko na iti ibagbagak. Anya ka diti ibagbagam ang masapul mo. Di mo ka di makita ti kasasaad ko. Sir Juban, asino ti kadwayo? Kaduam da ito'y atao, taparwaram. Jovan, apay parwaran dak. Di ibagbagak ngay. Pasensya kan, Dennis. Ngam saan ka ang masapul dito ospital? Ni Claire ti kasapulak. Ha? Si Kati Dennis? Ay, aguray taawagak ni senyor. Adalaang di tababakal. Adda ni sir, di ta baba?
Sige, maparak pa. Pumanaw kan. Si ka nga alimatok. Di da ka kasapulan ditoy. Yan na tayo cellphone ko. Taawaga ka talaga ni sir. Saan mo nang kawagan? Talaga pumanaw ako. Napaning. Namating at da ni sir di tababa. Kun-kunaklaan. Namating. Friend, saan ka di ani Dennis dyan nagdardara sa pimanaw? Ha? Iso magpaiso. Kaya tasawan day taanapan ija ayan ni Jovan. Adda nga tapay kontak dagiti dua. Numaduktala ka kasta. Jakla mo asawanan. Di tapay mutkit di amuan anya tinapasamak. Sige, mapantakit din ijay kwarto ni Jovan. Makapadanak ti kastoy. Saan ka pa'y ngagdandanag? Ti panunutam kat day ta babym. Relax ka kadilaang. Nasabat yung ka din ni Sir Dennis di tarwar, ma'am. Anya ti may na inarami dito iday ja Dennis. Hindi simang pata. Saan ko anangag ti imbaga na ngam papanpanawon ni Sir Jobanday di tao. Ha? Papapanawan na? Jovan, anya ti gagara na kan ka? Diyak mawatan, noon niya di kunana masapol na. Ikak ka no, tamapanan. Dinamag mo kumano anya day jay. Sa anak nga interesado, noon yaman di daw dawatan na, Claire. Imbaga ka pumanawan, ngam di pala pumanaw. Naimbaglangan, tas imangpat ni Manang Amalia. Iti imbaga ni Sir apagawidak, di pa'y lagunay. Imbagak nga awagak ni Senyor nga da di tababa. Ha? Ti daras na mo ten apimanaw, ma'am. Manang, anya ka di day ta nakabasket? Jayman imbalon ko, ma'am. Ado ti inyag ko abalon. Uray talo kayo amangan. Ay, saan akon amangan ditoy? Tilang agbantay kan pasyente ti mangan diti ospital. Ado ti inalak, ma'am. Mabalin mo lata ati makipangan. Mangantayon, friend. Sayang mo't dagitoy. Ay, sige, tama pa nakon. Amangan nung kasapulan dak ijibalay. Sige nga rod manang. Agyaman nak, taimay na kami binalunan. Pimanawan da Jenny kan manang Amalia. Sige, tasubuan ka. Tapno daras ka pumigsa. Amom ka di. Nga idi may dito ni Dennis. Adumaw dawat. Naamiris ko ti dakal ang nagdumaan nyo. Talaga adakkel tinagdumaan mi. Lalaki ni Dennis. Idinto ta babae ak. Masikugak pa'y, Jovan. Claire, dandanin ipas ngay mo ti bunga ti ayan-ayat ta. Kompleton to ti pamilyata. Naamiris mo ka din. Abasol nga ayat ti relasyon nyo ka ni Dennis. Wan Claire. Ikarik, anapod no akon kan ka. Sikat ti rumbang nga ayatag. Agyaman ak unay, Jovan. I love you. No adaman tinagkurangakan ka. Bayam, nga iti panaglabas ti panawan. Masulnitan to amin. Sa anak nga agsapol pa iti anyaman, Jovan. Tilaang kinapudnom kada kami nga agina. Kat umanayan apakaragsaka. Mapanak ije ospital, tairwardan ni Jovan. Masapula dito'y balay ti pangyawidan. Tapno adda kadwa ni Claire ang mga sikasukan ko ana. Sige, kasautan ni Claire, nukasta ti kayat na. Adda ka kayo babay deta. Mangala kayo iti nurse akadwa ni Claire. Adan na kasaumi a nurse. Isunto ti kadwa ni Claire. Anyaman ti ko na ni amiga iti plano ang panangyawid dito'y balay. Saan ko pa'y nga imbagakan ko na? Ibagak to into nakita kami ije ospital. Agsagana ka, taumay kamot ije ospital. Tapno adamang bagkat kadagiti gargaret da. Saan ang makabagkat ni Claire? Wang, senyora. Ay, agawid da gaya man ita. Kaya't siguro ni Claire adito'y balay ang may sangpet.
Tapno saan amarigatan ang mga sikaso. Wan ata saan pa'y unay ang makapagna ni Sir Jovan. Naka-wheelchair pa'y mat. Inta nga Ruden, saan ka nga agmatidermanan di taruhangan? Da kayo lang matiur-urayag, senyora? Madam? Agpaliiwak pa nga muna di asidag. No awan man ang tao iyayan ni Japan sakbay sumrekak. Adda tugaw di tulingan. Adda saraming titawa. Makitak dito ti ruangan ti kwarto ni Japan. Nay, aglukat ti ruangan. Sige, inayadan nyo nga idoron ti wheelchair. Lalaki ang nurse niya mga durduron iti wheelchair ni Japan. Sumursurot mat ti ina ni Claire kan ti ina ni Japan. Kastamat da Jenny kan Claire. Sige, nurse. Si kanto ti private nurse ti anak ko. Iawid tayo ijabalay mi. Tapno maasikaso anaimbag. Asibat ti manugang ko. Ada pa'y gayang private nurse na. Kan ijibalay da ti pangyawidan ta. Saan ako na makasidag kan kuha na. Awanan bakla pagdawata. Madlaw ko nagbaliw, itinauding ipapan ko iti kwarto na. Pumanaw ako nito eh. Katlipad ako na ta bakla. Bakla ang nakasikog. At danton pamilya na. Idinto tasyak. Awan pa'y pamilyak. Hello, Mama. Nakaawag kayo, mat? Kumusta, iha? Saan ka di adandan ni ti Juday ti panaganak mo? Wan, Mama. Ngam saan pa'y mo't nagsaksakit ti tiyan ko? Masapulan mo ag sakit. Mapankadagos iti ospital. Wan, Mama. Sana bale tada nurse ditoy. Saan lang ani Jovan ti tamingan na, no dikat pati siya. Ay, would gayam. Nalipatak matan nga dagayam nurse yodita. Kaya tiyo ka dito may agpasyar ditoy, Mama? Ay, wansa, iha. Total, agmay-may saak dito'y balay. Ada na pa nanti katulong. Sige, taibagak ka ni Mama nga umay kayo. Mama, umay ka no ni Mamak ditoy. Nasayaat. Takas lakayat ko ti uminom. Adamot ladies drink ditoy. Aginom kayo ka ni Mama? Apay akas lanaklaat ka. Uminom kami ngam saan kami agbartek. Drink moderately ako nada. Itaman pa'y makalagip kayo nga aginom, Mama? Una, tarambakan mi, tidandanin pa nagbalin mi, Lola. Lola? Sa bagay, dandani akmatan aganak. Naimas matgayam ti ladies drink. Hindi pa'y naginom ta, amiga. Wen nga rod, amiga. Sige, inuman ta ti display nga arak. Naimas gayam ti ladies drink. Mayatkat nga tano, adan apo ko ta. Wen dandanin rumwar ti apo ko ta, amiga. Magagaran ako, amiga. Tiyak, tiyo mo na amang saklot, iti apo ko ta. Saan nga ta asyak, amiga? Nasakit mo tan di tiyan ko, Jovan. Aga nakaksamot tan. Agsakitan ti tiyan mo. Sapay nabartakan da, Mama. Kasanuitan. Naka-wheelchair ka pa eh. Nurse, tulungan nak. Mapantay di ospital. Umayak mat. Uray naka-wheelchair ka. Anay ko.
Anya ti mo paspasamak dito eh. Papa, ag sakit ti tiyan ni Claire. Ngam agpadamot ang nabartak da mama. Wah! Agpaspasikal gaya man ni Claire. Ang man niya aramidin nyo, nagbartek kayo. Anya ti ko na, mamigo. Agpaspasikal ni Claire. Batartaranta ni Jovan, anak ka wheelchair. Tultulungan matilalaki ang nurse ni Claire. Ngamda kayo, nabartek kayo. Uray na bartak kami. Ipantayo ni Claire iti ospital. Sana mabali na mapantibakat na nabartek kayo ospital. Sinalbag kayo babay. Da kami kiti nalalaki ti mangipan iti agpaspasikal iti ospital. Apa yan? Anya ti mapaspasamak dito, senyor. Oh, anda ka gayam dita. Ala, umay ka. Ipantayo iti ospital ti agpaspasikal. Nabartek na kiti babae. Senyor, intayon. Dagiti aramaten ti agina. Ayan da. Ada dito papa. Hindi sukit asidag ko. Ala, Amalia. Ay, Alayo mo tumapantayon. ewan sa... Darasin niyo. Ewan, intayon iti ospital. In kay bagay je driver ta eruwar na ti lugan iti garahe. Darasam! Ewan, sir. Anda tayo pa lang dito yung labor room. Di mo la rumwar ni baby. Apa yan nagpayag arumwar manang? Wan nga road, ma'am. Diyak mo tamo ti aramidag, tabalasang akpaymot. Diyak paymot nga minapadasan tinaganak. Nagrigatan. Kastoy mo't gayam karigat ti aganak. Saan ang makatal na ni Sir Jovan Ijerwar ti labor room, ma'am? Imay nga ore naka-wheelchair. Anya nga tantin na pasamak iti ospital. Nakaanak nga tan ni Claire. Apay nga na bartak tadwa. Apay nga men, nga inruar mo ti arak mo, amiga. Apay nga imay ka, amiga. Saan ko nga inruar saan ka nga imay? Apay no awagan ta ni Jovan, amiga. Makidamag ta. Sige, amiga. Padasat nga awagan. Mamuntay ta. No, nakaanakan ni Claire. No, saan? Alang aron, tawagan mo na, amiga. Magagara na kon. Ayan na nga iti cellphone ko. Awan matan. Magano tayo sa kwarto, mabiga. Amiga, si kaman lang ang timangawag ka ni Pedro. Ito iti cellphone ko, amiga. Awaga mo. Sige, amiga. Hello. Di kay pa'y ka din nausawan. Pedro, nakanak ka din ni Claire? Impandaan ni jay delivery room. Ngam di da pa inruar. At da pa lang ijay. Nabartek kay palaang. Litsi kay kiti. Apay nga nagbayag. Di pa ilaaganak. Anya nga itamok. Inranayo pa imot nga ron tinagbartek. Anya kay laki dinaya. Oh, sorry. Saan mimot nga mo? Amadanon gaya manti panaganak na. Sinalbag kay kiti. Intay di chapel dating hospital, sir. Inta dumawat iti kaasi ti apaw. Mapantaman nga ron manan. Madandanagan ak unay. Siya kung ti mangidoron iti wheelchair mo, sir. Ay, makapadanag nga agpaiso, sir. Ay. Aday tanti chapel, sir. Makalukat. Umunag tayo. Un manang. Sige,
Tama pa iti ayan ti tugaw taag pa rin tumungak, sir. Di ka kayon wheelchair nga agkararag. Oh, tinsamot apok da jayan. Oh, isungatan. Oh, Papa, ayan ni Jovan. ay napan ni Jay Chapel. Saan nga min ang makaib na itay? Duwada kini Amalia. Ay, mabit lang. Tenak ibaga anak-anakan. Agyaman ak unay iti apo. Tapinatgan na tikid daw ko. I love you, Claire. I love you too, Jovan. Ito lang ang amangag ko day takan ka. Naliklik akon. Tibasol nga ayat. Sikan ita, ti ayatak, kan ti anak ta, Claire. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Basol nga ayat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akas kada, Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Emily Kalika, Virgie Paclay, Randy Castro, Roger Ramirez, kanto'y pagayam yo, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.